is en guder Dag zum Wandern. Aber mit den richtigen Klamotten und der richtigen Ausrüstung. Na, das is net das perfekte Gewand. Probieren mer's nochmal. Falsche Zeit. Nochmal. Ja, also, geht doch. Auf geht's. Aus der Haustür, aussi. Ja, grüß euch. Servus. Grüß dich. Geht's nieder? Schön. Chillen. Zum Warten. Ja, wie schaut's aus? Ich war jetzt wandern gegangen, Kampenwand. Seid ihr dabei? Ja, wär schon geil eigentlich. Ja, dauert halt ein paar Tage und braucht so ein bissel Zeug dabei. Ach, scheiße. Ausrüstungsmäßig und so. Aber ich glaub, wir haben da eh was vorbereitet, oder? Ja. Warte mal. Hab da mal was vorbereitet. Ja. Ja, wunderbar. Auf geht's. Auf geht's. Habidere! Andi! Ja, Markus! Andi, Andi! Jetzt nächster. Wandern wollen wir. Bist dabei? Wandern? Ja, bin grad leiwand. Ja, passt. Alle dabei, oder? Warte, ich such mir einen Rucksack. Ja, schau mal, wo du ihn findest, wo du ihn hast. Da ist ja eh einer. Ganz zufälligerweise liegt da einer rum. Schauen wir weiter, oder wie? Ja, jetzt, wir warten jetzt komplett. Geil. Passt. Spitze. Läuft. Dann? Und das war's. Das war's. Pfiat eich. Mir kannst nur Weißbier bringen. Bayern, das sammer mir. Jawohl! Bayern, das sammer mir. Jawohl! Bayern, das sammer mir. Bayern, jawohl, das sammer mir. Bayern, das sammer mir. Mir sammer mir, das sammer mir. Bayern, das sammer mir. Bayern und das bayerische Bier. Bayern und das Reinheitsgebot. Das ist unser flüssiges Brot. Bayern, das sammer mir. Bayern und das bayerische Bier. Bayern, jawohl, das sammer mir. Bayern und das bayerische Bier. Bayern und das Reinheitsgebot. Das ist unser flüssiges Brot. Bayern und das bayerische Bier. Bayern, jawohl, das sammer mir. Der gute Mo, der hat mit uns Mitleid gehabt und hat jetzt uns ein wenig Proviant gegeben. Nochmal merci. Also, Prost auf unsere Wanderung, gell? Danke dir, gell? Dass du gut reinkommst, gell? Ja, machen wir. Ist das geil. Ihr seid jetzt schon ganz unserer guten Mahlzeit. Genau, ja, frisch gestärkt nach dem legendären Boxenstopp mit Augustinerhellen beim Stefan, ja. Und Brot. Und ein gegrilltes Brot haben wir auch noch gekriegt, weil das Fleisch haben wir ihm nicht wegfressen können. Geht's jetzt weiter? Geht's jetzt weiter zum Badeweiher, da hat er noch irgendwie gesagt, da ist ein Oldtimer-Treffen, vielleicht finden wir das auch noch. Schauen wir mal. Also, on the road again. Also in puncto Verpflegung können wir uns nicht beschweren. Da ist immer gut dafür gesorgt. Und der Andi freut, oder beide Andis freuen sich auch grad voll, weil it's Weiher-Time. Oh nee, der Fullgate ist Klammertran. Okay. Dann krieg ich aber den Flammersatz, oder? Und ich bleib beim Spezi. Ja. Schnitt. Cut, cut, cut. Also, so gläubig sind wir, nein, sind wir jetzt eigentlich nicht, gell. Manche haben uns schon drauf angesprochen, ja, ihr seid jetzt gleich da in Alt-Eding. Da ist quasi auch, ja, quasi die Pilgerstätte, aber uns interessiert das ja nicht. Ja, weil wir wollen ja weiter, wir wollen zur Kampenwand. Am Andi dun schon die Füßchen weh. Ja. Mein Knie tut auch brutal weh, aber es hilft nicht, da müssen wir durch. Und ja, weiter geht's. Bei der Familie Langlechner, wo wir jetzt kampieren dürfen, haben wir jetzt sogar noch eine kalte Halbe gekriegt. Auf die Familie. Auf die Familie Langlechner. Ja, geil. Schön. Ah, super. Geil.